Lalabad. Okay la, nagdadali kita. Adi na. Ay, rub-an ako, attorney, niyan. Narub-an, adi pala, pagod kami, palo. Narub-an. Na, diri kasi jeep ko, akon sinasakyan nga na jeep. Ay, nako, nako. Oh, diri ko paano, pero, ano? Nagkakaparong-parong. Nagkakaparong-parong. May-adi pala paod kami di. Palo, palo, palo. Parong na, parong na liwas. Basta may mahawas, parong liwat eh. Ang iitan. Maabtan kita ini pira ka oras biyahe. Adi, stranded kami. Babalhin na la da kami ha iba nga sarakyan. Iba nga jeep. Stranded la anay. Kay naparong. Kada may nahawas, napaparong talaga yan. Nakaparong-parong. Sa la liwat. Kay diri ngay-an nakakambyo. Diri nakakambyo. O, nakuha ito, nahubsan la. Waray gud niya magpapakambyo. Amo na, sige gad la. Ma-transfer na la ito. Waray gud. Otog la Mercury. Hindi niya na kaya. Oo, yun, ano, ano. Otog la Mercury an inabot. Ano, sinasakyan lagi. May tanda. Gusto niya nagdadali kita. O, ada. Aray. Narub-an. Masakay na la kita inin iba. Ay, adto. Kakaparong-parong eh. Ah, kaparong. Uy, hala. Adi nakabalay, waray man didi tak sulod balay. Hain daw lang duduha. Nagkalakat. Kon kailan may pasalubong ako ha ira, waray hira didi. Pasalubong ng nanay. Nadiin kamo kanina? Pag-ulpot ko, waray kamo. Pag-ulpot ko, waray kamo. O, gintagan na liwat kita ni Attorney hin. Computer daw. Tagan na liwat kita hin slice bread. Ini nga marka han Attorney ito product. Hira ito nagkukuan talaga. Bibake, may dala ito nira baker. Nag-hire talaga it hira hin. Tas pumalit na la ako hin kuan para magpadis. Pati adi pa, pumalit na ako. Panpalaman. Palaman, oh. Adi man, tuna. Nga, tuna spread, tapos bacon. Bacon spread. Tapos, nagpalit la liwat ako adi. Pare, sinabid-sabid la. Balitaw. Adi man. Kuan man niya, 100% pineapple juice. So, fiber enrich. So, diri yan, kuan ha. So, okay, okay na la ito. Kaysa itong powdered juice. An pag-ulpot ko kanina, waray hira didi. Waray na ngay-an ak maka-video kanina nga narub-an na akon ginsakyan. Tapos, imbis nga nagdadali, natabo na iha. Umulpot ak ngadto, mga alas 3 pasado na. Kay an akon nasakyan nga jeep is nagkaparong-parong. Nadida pala ha may muhon, pakadto, bagan ginkukuan na la ba? Tutuyo? Diri ha gintutuyo. Kay talaga nagkakaparong-parong. Kumbaga, gipipilit niya, ginpupush niya nga mag, ay, lubat na ako. Niyan na la. Niyan na la, chikahan ko kamo.